Tiimpang pangrona ngem day to'y biyag ko pa'y idatun kumangken ka to'y kakaiso ng ayat asumut-sudi pa'y no pintas mo diin nakman masirpan kaputi wow ko ta ikikitang Tagtaga-impen ka kami nadarigma kaput pintas mo ama buy-buya maawan amin arigan. Imnas ni Ayan kinukupi ko pa tiimpang pangrona ngengay to'y biyag ko pa'y idatun kumangken ka to'y kakaiso ng ayan asumut-sudi pa'y no pintas mo diin nakman masirpan kaputi wow ko ta ikikitang Tagtaga-impen ka kami nadarigman kaput pintas mo ama buy-buya